A very good day for you all. හැමෝටම ආයුබෝවන් කියලා අපේ Education YouTube channel එකට සාදරයෙන් පිළිගන්නවා. ඉතින් අද ඔයගොල්ලන්ට මම අරන් ඇවිල්ලා තිනවා අපේ Principles of Management කියන course module එකේ lesson 3 එක. එහෙම නැත්නම් lesson 3 Organizational Environment. ඉතින් වීඩියෝ එකට යන්න කලින් මතක් කරනවා ඔයගොල්ලෝ තමයි අපේ Education YouTube channel එක subscribe කරලා නැත්නම් subscribe කරන්න. ඉතින් එහෙනම් ඒකත් එක්ක අපි යමු අපේ lesson 3 Principles of Management course module එකේ Organizational Environment කියන subject එකට. හොඳයි. ඉතින් අපි ඉස්සෙල්ලාම බලමු මේ පාඩම අපි මොනවාද අපේ learning outcomes එහෙම නැත්නම් අපි මොනවාද මේ පාඩම අවසානයේදී අපි ඉගෙන ගන්න කියන දේවල් ටික. ඉතින් මේ පාඩමේ අපි ඉගෙන ගන්නවා discuss the nature of organizational environment. අපි organization environment එකේ තියෙන nature එක සම්බන්ධව අපි ඉගෙන ගන්නවා. Then after we will study about the identify the components of external environment and internal environment of the organization and discuss their impact on organization. අපි external environment එක නැත්නම් ව්‍යාපාරයේ බාහිර පරිසරය සහ ඒ වගේම internal environment අපි සිංහලෙන් කිව්වොත් එහෙම අභ්‍යන්තර පරිසරයේ සම්බන්ධව තියෙන elements කතා කරනවා නැත්නම් components කතා කරනවා වගේම ඒ components වලින් අපේ ව්‍යාපාරයට එහෙම නැත්නම් organisation එකට තියෙන impact එක මොකක්ද කියන එක සම්බන්ධව කතා කරනවා. then after finally describe how organizations adapt to their environment. අපි organisation එක කොහොමද ඒගොල්ලන්ගේ නැත්නම් organisation එක තමන්ගේ environment එකට adapt වෙන්නේ කොහොමද කියන දේවල් සම්බන්ධව අපි මේ වීඩියෝ එකෙන් එහෙම නැත්නම් අද අපි මේ topic එකෙන් කතා කරනවා. Then after අපි පොඩි introduction එකක් බලමු environment එකට organization environment සම්බන්ධව. The environments in which business operate are increasingly dynamic and requiring managers to be ready to react and respond to even subtle environmental shift. ඉතින් අපි කියනවා organization එකක් environment එකේ තියෙන එහෙම නැත්නම් මොකක් හරි organization එකක් ගත්තොත් එහෙම ඒගොල්ලෝ ඕනම environment එක operate කරනවා. ඉතින් ඒ operate කරන environment එක හැමදෙස්සෙම ඒක dynamic එහෙම තමයි කියන වෙනස් වෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා හැමදෙස්සෙම මේ වෙනස්කම් වලට organisation එකේ වටපිටාව හරි එහෙම නැත්නම් organisation එක අභ්‍යන්තර තියෙන මේ environment එකට ඒගොල්ලෝ තියෙන වෙනස්කම් වලට react කරන්න ඕන සහ ඒවට අනුව අනුගත විය යුතුයි. ඒ වගේම තමයි to be effective managers must monitor and respond to the environment on an open system view. ඉතින් අපි කියන organisation එක කලින් පාඩමේ ඔයගොල්ලෝ ඉගෙන ගත්තා මොකද්ද open system එකක් සහ closed system එකක් කියන්නේ. ඉතින් අපි දන්නා organisation එකක් ගත්තොත් එහෙම ඒක ඕපන් සිස්ටම් එකක්. ඒ කියන්නේ අපි පිටත ව්‍යාපාරයේ පිටත පරිසරයත් එක්ක එහෙම නැත්නම් බාහිර පරිසරයත් එක්ක හැමදෙස්සෙම ගනුදෙනු කරන එහෙම නැත්නම් ඒ අදාළ පරිසරයත් එක්ක ඉන්ටරැක්ට් වෙනවා. ඉතින් ඒ අදාළ පරිසර ඕපන් view එකකින් managers ලා පරිසරය දිහා බලන්න ඕනේ කියන එක තමයි අපි ඉතින් කියන්නේ. And as an open system the organization draws resources from the external environment and releases goods and services back to it. ඉතින් ඕපන් සිස්ටම් එකක් විදිහට organization එකක් පිටත පරිසරයෙන් එහෙම නැත්නම් බාහිර පරිසරයෙන් inputs ගන්නවා resources ගන්නවා. ඒ වගේම තමයි ඒගොල්ලෝ resources අරගෙන ව්‍යාපාරය ඇතුළේ යම්කිසි ක්‍රියාවලියකට භාජනය කරලා goods and services විදිහට ඒ දේවල් නැවතත් පිටත පරිසරයට එහෙම නැත්නම් බාහිර පරිසරයට ලබා දෙනවා. The event that have the greatest impact on an organization typically originate in the external environment. ඉතින් අපි කියනවා organization එකකට වැඩිම බලපෑමක් වෙන්න පුළුවන් දේවල් එහෙම නැත්නම් අවස්ථා සිද්ධ වෙන්නේ organization එකේ ඇතුළත පරිසරයෙන් නෙමෙයි organization එකේ පිට තියෙන පරිසරයකින් සිදුවෙන දේවල් තමයි ව්‍යාපාරයකට එහෙම නැත්නම් organization එකට වැඩිම බලපෑමක් ඇති කරන්නේ. In addition globalization and worldwide societal turbulence affect companies in new ways making the international environment of growing concern to managers everywhere. ඉතින් අපි කියනවා globalization සහ worldwide social turbulence එක කියන්නේ worldwide ලෝක එහෙම නැත්නම් ගෝලීය වශයෙන් සිද්ධ වෙන මේ වෙනස්කම් organizations වලට එක එක විදිහට නැත්නම් අලුත් විදිහට බලපෑම් සිද්ධ කරනවා. ඉතින් ඒ තුලින් international environment එක තුල managers ලට ඒගොල්ලන්ගේ concern එක ඕනම තැනකදී එහෙම නැත්නම් හැම තැනකදීම ඒගොල්ලන්ට ඒ අදාළ concern එක හැම දෙයක් සම්බන්ධවම විශාල වශයෙන් සිද්ධ කරන්නට සිද්ධ වෙනවා. Then after forces in the organizational environment අපි බලමු organization environment එක අපි ව්‍යාපාර පරිසරයක් ගැන කතා කරද්දී මොනවාද ඒ පරිසරයේ තියෙන forces එහෙම නැත්නම් බලවේග. ඉතින් අපි මේක කතා කරන්න පුළුවන් අපිට organization එකේ අපි firm එක ගත්තොත් එහෙම අපි කියනවා organization එකේ ඇතුළත පරිසරය firm එක ඇතුළේ තියෙන එක. ඊට පස්සේ අපි ගන්නවා task environment කියලා කියනවා අපි task environment එකට ආයේ තියෙන competitors ලා suppliers ලා distributors සහ customers ලා ඒ වගේම අපි general environment එක සාමාන්‍ය පරිසරය එහෙම
එහෙම නැත්නම් පුළුල් විදියට ගත්තොත් එහෙම කතා කරන පරිසරය. ඉතින් ඒකෙදී අපිට හම්බ වෙනවා technological forces, global forces, political and legal forces. Then after we have the demographic forces, economic forces, and finally the socio-cultural forces. ඉතින් අපිට මේවා එක එක නිර්වචන වලින් ගන්න පුළුවන්. ඔයගොල්ලන්ට pestal environment කියලා අපිට කියන්න පුළුවන්, pesg කියලා කියන්න පුළුවන්. අන්න ඒ වගේ එක එක නිර්වචන එහෙම නැත්නම් අපිට එක එක හැඳින්වීම් වලින් ඒව ගැන කතා කරන්න පුළුවන්. ඉතින් අපි ඉදිරියේදී බලමු මොනවාද මේ කතා කරන මේ environments වල තියෙන ලක්ෂණ, මොනවාද මේ environments වල තියෙන components කියලා අපි දැන් කතා කරලා බලමු. ඉතින් external environment ගැන කතා කරොත් එහෙම the external organizational environment includes all elements existing outside the boundary of the organization that have the potential to affect the organization. ඉතින් අපි external environment ගැන කිව්වොත් එහෙම මේ දීලා තියෙන definition එක අනුව කියන්නේ external environment එක කියලා තියෙන organization ගේ boundary එකයි. නැත්නම් මේ organization එකේ තියෙන ඒ අදාළ boundary එක මොකක් හරි තියෙන limit එකට එහායින් ඉන්න exist එකට එළියෙන් ඉන්න කට්ටිය organization boundary එකට එළියෙන් ඉන්න forces elements අපි කියනවා external environment එකට අයිති වෙනවා කියලා. සහ අපි කියනවා ඒ forces වලින් organization එකේ යම්කිසි බලපෑමක් කිරීමේ විභවතාවයක් තියෙනවා කියලා අපි කතා කරමු නැත්නම් හඳුන්වනවා. Forces can change over time and are made up of opportunities and threats. Forces කියන්නේ එක කාලයත් එක්ක forces වෙනස් වෙනවා and are made of opportunities and threats. ඉතින් මේ පිටත තියෙන පරිසරයෙන් තියෙන සාධක වලින් එහෙම නැත්නම් මේ එළියේ තියෙන මේ බලවේග වලින් organizations වලට යම්කිසි opportunities and threats ඇති කරන්න පුළුවන්. ඉතින් opportunities and threats ඇති කරන්න පුළුවන්. අපි opportunities කියලා කියන අවස්ථා, ඒ කියන්නේ අපිට ධනාත්මක ලෙස ඇතිවිය හැකි දේවල් කියනවා අපි opportunities කියලා, සහ threats කියලා කියනවා අපේ organization එකට ඍණාත්මක ලෙස බලපෑම ඇති කළ හැකි දේවල් නැත්නම් වෙනස්කම් අපි කියනවා threats කියලා. ඊට පස්සේ the organization's external environment can be further conceptualized as having two layers, general and task environment. ඉතින් අපිට external environment එකට තව දුරටත් බෙදා දැක්විය හැකි එකක් තමයි අපිට general environment කියලා කියන්න පුළුවන්, සහ අනිත් එක තමයි task environment කියන්නේ. අපි බලමු task environment කියන්නේ මොකක්ද කියලා. The task environment is closer to the organization and includes the sectors that conduct day-to-day transactions with the organization and directly influence its basic operations and performances. ඉතින් අපි task environment එක කියන organization එකට ආසන්නයෙන් ඉන්න කට්ටිය. ඉතින් ඒක වගේම තමයි the sectors that conduct day-to-day transactions. ඉතින් එදිනෙදා ගනුදෙනු සිදු කරන ව්‍යාපාරයත් එක්ක අපි කතා කරන organization එකත් එක්ක එදිනෙදා ගනුදෙනු සිදු කරන කට්ටියට එහෙම නැත්නම් ඒ elements වලට හරි forces වලට අපි කියනවා task environment එක කියලා. ඒ වගේම ඒගොල්ලෝ directly influence the basic operations and performance. ඉතින් මේ කට්ටිය organization එකේ තියෙන basic operations සහ performance එකට directly එහෙම නැත්නම් resume influence එකක් බලපෑමක් ඇති කරනවා. It is generally considered to include competitors, suppliers, customers and the labor market. අපි කියනවා task environment එකට අයිති වෙනවා competitors ලා, suppliers ලා, customers ලා සහ labor market එක මේ task environment එකට අයිති වෙනවා කියලා කියනවා. Then after අපිට තියෙනවා five forces framework එක අනුව අපිට task environment එක ගැන කතා කරන්න පුළුවන්. ඉතින් those are including potential entrance. ඒ කියන්නේ අපි කතා කරන industry යම් කිසි organization එකක් ඉන්න industry එකට ඉදිරියේදී විභව එහෙම නැත්නම් අනාගතයේදී ඇතුළත් වෙන්න පුළුවන් අපේ entrance ලා, competitors ලාට අපි කියනවා potential entrance. ඉතින් ඒගොල්ලන්ගෙන් ඇති වෙන අපිට ඒක කියනවා threat of entry කියලා කියනවා. Then after we have the substitutes අපිට තියෙනවා. ඉතින් substitutes කියලා කියන්නේ ඒ ඇවිල්ලා threat of substitutes කියන්නේ අපි හදන යම්කිසි සේවාවකට හෝ භාණ්ඩයකට තියෙන සමාන දේවල් වලට සමාන භාණ්ඩ හා සමාන සේවාවන් වලට අපි කියනවා substitutes කියලා. ඒ වගේම අපිට suppliers ලා ඉන්නවා. suppliers ලා කියන්නේ අපි යම්කිසි යෙදවුමක් ලබා ගන්නා කට්ටිය. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට තියෙනවා bargaining power එකක්. ඒ කියන්නේ කේවල් කිරීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි අපිට buyers ලා අපේ ව්‍යාපාරයේ අපි කරන නිමැවුම යම්කිසි අපි good එකක් වෙන්න පුළුවන්, service එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඒක මිලදී ගන්න කට්ටිය සහ ඒගොල්ලන්ටත් bargaining power එකක් තියෙනවා කියලා අපි හඳුනා ගන්නවා. ඒ වගේම තමයි අපි පස්වෙනි එක competitive rivalry. competitive rivalry කියන්නේ දැනට අපේ ව්‍යාපාරයේ ඉන්න මේ industry එකේ ඉන්න අපේ competitors ලත් එක්ක තියෙන තරංගයට අපි කියන competitive rivalry කියලා. ඉතින් ඒ දේවල් තමයි අපි five forces framework එකෙන් ඉගෙන ගන්න. මේක ඇවිල්ලා five forces framework කියන අපි company එකක නැත්නම් organization එකේ environment එක අපි analyze කරන එක ක්‍රමයක් තමයි.
ඉතින් ඊගාවට අපිට හම්බ වෙනවා suppliers provide organization with inputs, managers need to secure reliable input sources. ඉතින් අපි කියන suppliers ගැන කතා කරද්දී managers ලා හැමතිස්සෙම අවශ්‍ය වෙනවා ඒගොල්ලන්ට secure කරගන්න නැත්නම් ආරක්ෂා කරන reliable input source එකක් ඒගොල්ලන්ට විශ්වාස කළ හැකි යෙදවුම් ලබා ගන්න source එකක් යම්කිසි විදියක් අපි secure කරගන්න ඕනේ. Then after suppliers provide raw materials, components and even labor. ඉතින් අපිට suppliers ලාගෙන් raw materials හම්බ වෙනවා, විවිධ components හම්බ වෙනවා. එහෙමත් නැත්නම් අපිට ගොඩක් වෙලාවට labor උනත් අපිට suppliers ලා supply කරනවා. Working with suppliers can be hard due to shortages, unions and lack of substitutes. ඉතින් සමහරක් වෙලාවට අපි suppliers ලාත් එක්ක වැඩ කරන එක අපිට hard වෙන්න පුළුවන් because of the shortages යම්කිසි හිඟතාවයන් ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ union actions තියෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම lack of substitutes. ඉතින් අපිට substitutes අඩුවීම එහෙම නැත්නම් ආදේශක භාණ්ඩ අපි ඒ කියන්නේ raw materials ගදී ඒ raw material එකට ගන්න පුළුවන් තවත් ආදේශකයක් අපිට හිඟවීම තුලින් අපිට hard වෙන්න පුළුවන් මේ අපි suppliers ලාත් එක්ක වැඩ කරන එක. ඒක වගේම තමයි suppliers with scarce items can raise the price and are in a good bargaining position. ඒ වගේ තමයි scarce items දෙන suppliers ලා හිටියොත් එimhe ඉතින් ඒගොල්ලන්ට හැකියාවක් තියෙනවා හැමතිස්සම මොකද ඒගොල්ලෝ විතරක් දෙන්නේ භාණ්ඩ වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට හැකියාවක් තියෙනවා price එක increase කරන්න වගේම ඒගොල්ලන්ට හොඳ කේවල් කිරීමේ හැකියාවක් තියෙන තත්වයක ඒගොල්ලෝ ඉන්නවා කියලා අපි හඳුනා ගන්නවා. ඒ වගේම managers often prefer to have many or similar suppliers of each item. ඉතින් managers ලා ගොඩක් වෙලාවට අපි කළමනාකරුවෙක් වශයෙන් අපි ඊටමත් කැමති අපිට suppliers ලා විශාල ප්‍රමාණයක් ඉන්නවා නම් වගේම එහෙම නැත්නම් ඒ වගේම එකම භාණ්ඩය සපයන suppliers ලා ගොඩක් ඉන්නවා නම් අපිට ව්‍යාපාරයට වඩාත් හිතකර නිසා managers ලා ඒ වගේ තත්යකට කැමතියි කියලා අපි හඳුනා ගන්නවා. ඊට පස්සේ අපි distributors ලා ගැන කතා කරොත් එimhe organizations that help others to sell goods. අපි distributors ලා කියලා කියන්නේ මොකක් හරි අපි හදන භාණ්ඩයක් අපේ ෆයිනල් කස්ටමර්ට එහෙම නැත්නම් අපේ කන්සියුමර්ට ගෙනියන්න පුළුවන් එහෙම නැත්නම් ගෙනියීමේ හැකියාව වැඩි කරන කෙනෙක්ට ඒකට උදව් කරන කෙනෙක්ට අපි කියනවා distributor කෙනෙක් කියලා. ඉතින් ඒ වගේම තමයි some organizations sell their products through different distributors. සමහරක් organizations ඒගොල්ලන්ගේ products විවිධ වූ distributors ලා අතරේ බෙදා හැරීමට ලක් කරනවා. නැත්නම් ඒගොල්ලෝ select කරගන්නවා. Some organizations keep their own stores to reduce cost. ඉතින් ඒ වගේම තමයි distributors ලා අපිට අඩු කරගන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් distributors ලාට යන වියදම් අපිට අඩු කරගන්න පුළුවන්. අපිට store facilities එහෙම නැත්නම් warehousing facilities වගේ තිබ්බොත් එහෙම අපිට ඒ distributors ලාට යන සමහරක් cost අපිට අඩු කරගන්න පුළුවන්. Some distributors have strong bargaining power. සමහර distributors ලාට තියෙනවා ලොකු bargaining power එකක්. ඉතින් ඒ කියන්නේ ලොකු distributor කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් එයා ඉන්න එකම සමහරක් පැතිවලට එහෙම නැත්නම් සමහරක් global destinations වලට ගත්තොත් එහෙම අපි geographical destinations වශයෙන් ගත්තොත් එහෙම එයා විතරක් නම් අපිට ඉන්න එකම distributor. ඉතින් එයාට ලොකු bargaining power එකක් තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි අපි customers ලා ගැන කතා කරනවා ඊගාවට. Those people and organizations in the environment who buy the goods or services from the organization. ඉතින් අපි customers ලා කියලා කියන්නේ ඒක සමහරක් වෙලාවට යම්කිසි පුද්ගලයෙක් වෙන්න පුළුවන්, individual person කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන්, එහෙම නැත්නම් මොකක් හරි organization එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් අපේ මේ ව්‍යාපාර පරිසරයේ ඉන්න එයාලා තමයි අපේ බාණ්ඩ හෝ සේවාවන් මිලට ගන්න කට්ටිය අපි යාරට කියනවා customer කෙනෙක් කියලා. ඒ වගේම as the recipient of the organization's output they determine the organization's success. ඉතින් ඒගොල්ලෝ තමයි අපේ organization එක අපි කරන නිමැවුම එහෙම නැත්නම් අපේ output එක ලබා ගන්න කට්ටිය. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට පුළුවන් අපේ organization එකේ success එක ගොඩක් වෙලාවට determine කරන්න. මොකද ඒගොල්ලෝ අපේ ගැනුම්කරුවෝ නිසා. Usually there are several groups of customers. සාමාන්‍යයෙන් customers ලා වර්ග ඉන්නවා, groups ඉන්නවා. ඉතින් අපි කියන එක වර්ග තියෙනවා කියලා අපි හඳුනා ගන්නවා. Dealing with customers has become increasingly complex in recent years. අපි කියනවා මෑත කාලීනව ඉතින් මේ මෑත කාලීනව අපිට මේ customers ලාත් එක්ක වැඩ කරන එක ඇත්තටම ටිකක් complex එහෙම නැත්නම් සංකීර්ණ වෙලා තියෙනවා. මොකද විවිධ හේතුන් නිසා. Then after අපි competitors ලා ගැන කතා කරනවා, we will discuss about the competitors. So other organizations that produce similar goods. ඉතින් organization අපේ හදන goods එකට අපි හදන භාණ්ඩ වලට similar products හදන කට්ටියට අපි කියනවා අපේ competitors ලා කියලා. And rivalry between competitors is usually the most serious force facing managers. ඉතින් අපේ competitors ලාත් එක්ක තරඟකරුවත් එක්ක තියෙන තරඟයක අපිට කියනවා මේක තමයි ඇත්තටම අපිට තියෙන වැදගත්ම බලවේගය. එහෙම නැත්නම් ඉතාමත්ම
serious force එක විදිහට managers ලට face කරන්න සිද්ධ වෙන. Then after high levels of rivalry often means lower prices. ඉතින් rivalry එක එහෙම නැත්නම් මේ competitors එක්ක තියෙන තරඟය වැඩි වෙන්න අපේ භාණ්ඩවල මිල පහළ යනවා කියලා අපි හඳුනා ගන්නවා. Profits become hard to find. ඒ වගේ තමයි මිල පහළ යාම තුලින් අපිට profits අපිට ලාභ ලබා ගැනීම ඉතාමත්ම අමාරු වෙනවා. Barriers to entry keep new competitors out and result from economies of scale, cost advantages due to large scale production, brand loyalty, customers prefer given product. ඉතින් අපි කියනවා දැන් barriers to entry එහෙම නැත්නම් අලුතෙන් එන විභව තරඟකරුවන්ට අපිට අනාගතයේදී එන්න පුළුවන් තරඟකරුවන්ට තියෙන බාධා. ඉතින් ඒ බාධා හින්දා අපිට මේ කම්පිටිටර්ස්ලා ගොඩක් වෙලාවට අපිට එළියෙන් තියාගන්න පුළුවන්. අපි ඒ කියන්නේ නැත්නම් අපි මේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකෙන් එළිය තියාගන්න පුළුවන්. එයාලට අපේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකට ඇතුළත් වෙන්න තියෙන බාධා නිසා. ඉතින් බාධා දෙකක් අපිට මෙතන හඳුන්වා දීලා තියෙනවා. එකක් තමයි economies of scale. අපි කියනවා පරිමාණුකූල පිරිමැසුම්. එහෙම නැත්නම් ආර්ථික පිරිමැසුම් කියලා කියනවා. ඉතින් cost advantages due to large scale production. සමහරක් වෙලාවට දැනට ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ ඉන්න ලොකු product producer කෙනෙක් නම් අපි. ඉතින් අපිට ඇත්තටම ලොකු කියන්නේ අපි mass production එකකට යන හින්දා අපි ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ ඉන්න ලොකු ප්‍රොඩියුසර් කෙනෙක් හින්දා අපිට සමහරක් cost advantages අපිට පිරිමැසුම් එහෙම නැත්නම් පිරිවැය අතින් අපිට යම්කිසි ලාභ ලැබීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ අපි ලොකු ප්‍රොඩියුසර් කෙනෙක් වුණොත් එහෙම අපිට දැනට තියෙන ලොකු ලාභයක් අපිට ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ යම්කිසි economies of scales ලබා ගන්න පුළුවන් නම් අනාගතයේදී ඇතිවෙත් වෙන්න ඉන්න තරඟකරුවන්ට ඒ වගේ economics of scales ගන්න අමාරුයි. ඉතින් ඒකින්ද ඒගොල්ලන්ට price එක අපේ price එකට දෙන්න බෑ. යාලට වැඩි price එකකට දෙන්න වෙන හින්දා ඒගොල්ලන්ට අපේ industry එකට එහෙම නැත්නම් අපේ මේ organisation environment එකට enter වෙන්න බැරි එකක් තියෙනවා. අපි ඒකට කියනවා ඉතින් barriers to entry කියලා. අනිත් එක තියෙනවා brand loyalty කියන්නේ අපි දැනට හදන product එකක් දැනට අපි හදන කිසි product එකක් market එකට දැම්මහම ඒ අපේ brand එකට නැත්නම් අපේ ව්‍යාපාරයට මිනිසුන්ගේ එහෙම නැත්නම් අපේ customers ලාගේ තියෙන කැමැත්ත අපි කියනවා. ඉතින් ඒ වගේ ලොකු කැමැත්තක් අපිට එහෙම නැත්නම් industry එකේ දැනට ඉන්න market share එක ලොකු market share එකක් අපිට තියෙනවා නම් අලුතෙන් එන competitor කෙනෙක්ට එහෙම අලුතෙන් එන producer කෙනෙක්ට ඒ අලුතෙන් අපිට දැනට තියෙන market එක අපිට අයිති වෙලා තියෙන market එක ඒගොල්ලන්ට ලබා ගැනීමේ අපහසුතාවයක් තියෙනවා. ඉතින් අපි ඒකට කියන brand loyalty නිසා ඇති වෙන barrier එකක් විදිහට කියනවා ඒ අලුත් competitors ලට industry එකට එන්න තියෙනවා. Then after we will discuss about the general environment. අපි සාමාන්‍ය පරිසරය නැත්නම් මහා පරිසරය ගැන කතා කරත් එහෙම the general environment represents the outer layer of the environment. ඉතින් general environment එක කියලා අපි කතා කරන්නේ ඇත්තටම organisation එක එහෙම නැත්නම් අපි මේ කතා කරන environment එකේ business environment එකේ පිටතින් ඉන්න කට්ටියට තමයි අපි එළියෙන් ඉන්න කට්ටිය නැත්නම් ගොඩක් දුරින් ඉන්න කට්ටියට තමයි අපි general environment කියලා කියන්නේ. These dimension influence the organization over time but often are not involved in day to day transactions with it. ඉතින් මේ ඉන්න කට්ටිය එහෙම නැත්නම් මේ කතා කරන components මේ general environment එකේ කියන කට්ටිය අපිට සම්කිසි දිගු කාලීනව තමයි අපිට බලපෑම් කිරීමේ හැකියාවක් කරලා තියෙන. එහෙම නැත්නම් බලපෑම් සිද්ධ වෙන්නේ ඒගොල්ලන්ගෙන්. ඒගොල්ලෝ අපි හැබැයි අර day to day දිනෙදා සිදු කරන ගනුදෙනු වලට ලොකු බලපෑමක් යාලගෙන් සිද්ධ වෙන්නේ නැහැ. නමුත් දිගු කාලීනව තමයි යාලගේ බලපෑම තියෙන්නේ. Then after the dimensions of the general environment include international, technological, socio-cultural, economic, legal, political and natural. ඉතින් මේගොල්ලෝ ගැන කතා කරද්දී මේ ඉන්න components ගැන කතා කරොත් එහෙම ඒ components වලට international ඒ කියන්නේ අන්තර්ජාතික, technological තාක්ෂණික වශයෙන්, socio-cultural සමාජ හා සංස්කෘතික මේ වශයෙන්, economical ආර්ථික මේ වශයෙන්, ඊට පස්සේ legal and political අපි කතා කරොත් එහෙම නීතික සහ දේශපාලනික පරිසරය සහ සාමාන්‍ය එහෙම නැත්නම් පරිසරයක එහෙම නැත්නම් අපි කියනවා ස්වාභාවික natural environment ස්වාභාවික පරිසරය වගේ දේවල් තමයි මේකට අයිති වෙන components විදිහට අපි හඳුනා ගන්නෙ. Right. Then after wait a minute, just give me a minute. Okay. Right. Okay.
economic forces ගැන අපි කතා කරනවා. ඉතින් ඉස්සෙල්ලා අපි දැන් කතා කරමු ඉස්සෙල්ලා අපි general environment එකේ තියෙන components මොනවද කියලා කතා කරා. ඊට පස්සේ දැන් අපි තියෙන එක එක forces ගැන කතා කරනවා. දැන් අපි economic forces කියන එක ගැන අපි බලමු. It represents the general economic health of the country of the region in which the organization operates. ඉතින් අපි මේකට කතා කරනවා general economic environment එක කියලා කියනවා. නැත්නම් අපි economic health එක ආර්ථිකමය වශයෙන් තියෙන තත්ත්වය ආර්ථික තත්ත්වය අපි දැනට අපි නැත්නම් අපි මේ ව්‍යාපාරය කරගෙන රීජන් එක වෙන්න පුළුවන් එහෙම නැත්නම් ප්‍රදේශය එහෙම නැත්නම් අපි කතා කරන රට වෙන්න පුළුවන් අපේ ව්‍යාපාරය කරගෙන යන ඒ අදාළ පරිසරයට අදාළ economic health එක තමයි අපි economic forces කියලා කතා කරන්නේ. ඉතින් මේකට include වෙනවා interest rate changes. ඉතින් තියෙන එක interest rate වල තියෙන වෙනස්කම්, unemployment විරකියා තත්ත්ව සහ economic growth ආර්ථික වර්ධනය වගේ දේවල් තමයි මේකට include වෙන factors විදිහට ගන්න. customers purchasing power වගේ එකකුත් අපිට එහෙම ගන්න පුළුවන්. customers ලගේ purchasing power එකත් economic health එකට තමයි අයිති වෙන්නේ. Then after when there is a strong economy people have more money to spend on goods and services. ඉතින් හොඳ economy power එකක් එහෙම නැත්නම් strong economy එකක් තියෙනවා නම් මිනිස්සුන්ට අතේ හොඳ මුදල් තියෙන ඒගොල්ලන්ට මුදල් වැඩි ප්‍රමාණයක් තියෙනවා සහ ඒගොල්ලන්ට ඉතින් ඒ තුලින් ඒගොල්ලන්ට භාණ්ඩ හා සේවා මිලදී ගැනීමේ වැඩි හැකියාවක් තියෙනවා කියලා අපි කියනවා. Then after we will discuss about the technological forces. The methods available for converting resources into products or services. අපි කියනවා technological forces කියලා කියන්නේ methods available for converting resources into products or services. නැත්නම් අපි කතා තාක්ෂණය. අපේ inputs අපිට output එකක් විදිහට හරවන්න පුළුවන් තාක්ෂණය තමයි එහෙම නැත්නම් output එකක් විදිහට අපි ව්‍යාපාරයේ input එකක් output එකක් විදිහට convert කරද්දී අපි ඒකට use කරන තාක්ෂණයට අපි කියනවා technological forces කියලා. And it includes skills and equipment used in designing, production and distribution. Also technological advancement in the specific industry and managers began to buy equipment and software that could enable them to accomplish more work with few employees. Result in new opportunities or threats to the managers often make products obsolete out of date very quickly. ඉතින් ඇත්තටම අපි කතා කරොත් එimhe අපි මේ තාක්ෂණය ගැන කතා කරද්දී මේ තාක්ෂණය කියන්නේ ඉතාමත්ම ඉක්මනින් වෙනස් වෙන දෙයක්. ඉතින් ඒක නිසා ඇත්තටම ගොඩක් වෙලාවට අපි හදන ප්‍රොඩක්ට් සමහරකට out of date වෙන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් යල් පැන ගිය භාණ්ඩ විදිහට හඳුන්වන්න පුළුවන්. උදාහරණයකට දැන් අපි කතා කරන යම් තාක්ෂණික ක්‍රම එහෙම නැත්නම් තාක්ෂණ මෙවලම් ගැන කතා කරොත් එහෙම උදාහරණයක් විදිහට කම්පියුටර්ස් ගැන වගේ කතා කරොත් එහෙම අපි මීට අවුරුදු 10කට කලින් තිබ්බ කම්පියුටර් තාක්ෂණය නෙමෙයි අද වෙනකොට කම්පියුටර් තාක්ෂණයක දියුණු වෙලා තියෙන එක වෙනස් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ threats තියෙනවා ඇත්තටම අපි මේ කතා කරන technological forces ගැන සම්බන්ධව කතා කරද්දී. Then after we will discuss about the socio cultural forces. අපි බලමු මොකද්ද මේ සමාජ හා සංස්කෘතික බලවේග කියන්නේ. It result from changes in the social or national culture of the society. ඉතින් social cultural forces ගැන කිව්වහම ඒක ඇවිල්ලා ඇත්තටම අපි කතා කරන national එක එහෙම නැත්නම් අපි ජාතිය හරි අපි කතා කරන සමාජයේ හරි තියෙන යම්කිසි වෙනස්කම් තමයි අපි social cultural forces කියලා කියන්නේ. Social structure refers to the relationship between people and groups. ඉතින් අපි කියන social structure කියලා කියන්නේ අපි මිනිසුන් සහ මිනිසුන් කණ්ඩායම් අතර තියෙන සම්බන්ධතාවයට තමයි social structure කියලා කියන්නේ. Different societies have a vast different social structure. ඉතින් එක විවිධ වූ societies වලට විවිධ වූ social structures තියෙනවා කියලා අපි දන්නවා. ඒ වගේම තමයි national culture includes the values that characterize a society. ඉතින් national culture එකක් කියලා කියන්නේ මොකක් හරි society එකක තියෙන values හරි මොන හරි මේ දේවල් characterize කරන දේවල් වලට තමයි අපි national culture කියලා කියන්නේ. And it includes values and norms differ widely throughout the world. ඉතින් ඒ වගේ තමයි values සහ norms කියන දේවල් ඉතින් ලෝකයේ තියෙන විවිධ රටවල් වල විවිධ ප්‍රදේශයන් වලදී මේ values සහ norms වෙනස් වෙනවා. Then after we will discuss about the next force, the demographic forces result from changes in the nature, composition and diversity of a population. These include gender, age, ethnic origin, etc. For example, during the past 20 years, women have entered the workforce in increasing numbers. Currently, the most industrial countries are aging.
This will change the opportunities for firms competing in these areas. Senior friendly products, new demand for healthcare, assisting living can be forecast. ඉතින් අපි demographic forces කියලා කියන ප්‍රජා සම්බන්ධ දේවල්, ප්‍රජා මූල සම්බන්ධ දේවල්. ඉතින් මේකෙදි සමහරක් ලාවට ඉතින් මේකෙදි natures තියෙන එහෙම නැත්නම් composition of diversity of population එකේ ඉන්න ජනගහනයේ තියෙන යම් යම් වෙනස්කම්, ජනගහනයේ තියෙන යම් යම් තත්ත්ව ගැන තමයි කතා කරන්නේ. ඉතින් මේකට gender එක, age එක, ethnic origins වගේ දේවල් සම්බන්ධ වෙනවා. ඒ වගේම currently most industrial countries are aging. ගොඩක් industrial countries දැන් ඒගොල්ලෝ වයසට යමින් පවතින. ඉතින් ඒ රටවල් වල ඉන්න senior citizensලා දැන් වැඩි. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට තියෙන අවශ්‍යතාවයන් වැඩි වෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ තත්ත්වවලට තමයි අපි demographic forces කියලා කියන්නේ. Then after අපි කතා කරා political and legal forces, දේශපාලන හා නෛතික පරිසරය නැත්නම් නෛතික බලවේග, the government regulation of business and the general relationship between business and government. ඉතින් අපි කතා කරන්නේ මෙතනදී කතා කරන්නේ government එක පැත්තෙන් තියෙන බලපෑම් තමයි අපි මෙතන ගොඩක් වෙලාවට කතා කරන්නේ. Result from changes in the political arena තියෙන යම් යම් දේශපාලන තත්ත්වත් එක්ක වෙනස් වෙන දේවල් සම්බන්ධව අපි කතා කරනවා. Influences business in numerous ways. ඉතින් මේවා අපේ ව්‍යාපාර වලට විවිධ විදිහට බලපානවා. ඔයගොල්ලෝ දන්නවා මේ දවස්වල බදු ප්‍රතිපත්ති, ඊට පස්සේ සහනාධාර ප්‍රතිපත්ති, ඒ වගේ දේවල් එක්ක ව්‍යාපාර වලට තියෙන විවිධ බලපෑම් විවිධ විදිහට බලපානවා. The legal system defines what an organization can and cannot do. ඉතින් legal system එකකින් organization එකට මොනවද කරන්න පුළුවන් සහ මොනවද කරන්න බැරි කියන දේ හඳුන්වා දෙනවා. These are often seen in the laws of a society. ඉතින් මේක ඇත්තටම society එකේ තියෙන laws වලින් තමයි අපිට හඳුනා ගන්න පුළුවන්. Today there is increasing deregulation of many state run firms. ඉතින් මේ දවස්වල ඇත්තටම ගොඩක් state run නැත්නම් රජයේ සතු ව්‍යාපාරවල ගොඩක් regulations වැඩි වෙන සහ එහෙම නැත්නම් අඩු වෙන තත්ත්වයක් බලා ගන්න අපිට පුළුවන්. Then after we will discuss about the global forces result from changes in international relationships between countries. ඉතින් අපි global forces කියලා කියන්නේ රටවල් අතර තියෙන අන්තර්ජාතික සම්බන්ධතාවයන් වල වෙනස් වීම ඇති සමග ඇති වෙන බලපෑම් වලට තමයි මේ global forces කියලා අපි කතා කරන්නේ. Perhaps the most important is the increase in economic integration of the countries. ඉතින් ගොඩක් වෙලාවට මෙතන ඇත්තටම අපි කතා කරන්නේ ඒ රටවල් අතර තියෙන economically තියෙන integration එක, economically තියෙන සම්බන්ධතාවය තමයි අපි කතා කරන්නේ. Free trade agreements සමහරකට GATT, NAFTA, යුරෝප් යූනියන් වගේ දේවල් ඔයගොල්ලෝ දන්නවා. ලංකාවේ තියෙනවා අන්තර්ජාතික සම්බන්ධතා, අන්තර්ජාතික ගිවිසුම් තියෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ දේවල් වලට තමයි free trade agreements අපි එහෙම නැත්නම් මේ දේවල් ගැන කතා කරන්නේ. Provide new opportunities and threats to managers. ඉතින් මේ තුලින් ඇත්තටම අලුත් අපිට අවස්ථා ඇති වෙන්න පුළුවන් සහ අපිට බාධා එහෙම නැත්නම් අපිට තර්ජනත් ඇති වෙන්නට පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි internal environment එක ගැන කතා කරනවා. දැන් අපි මෙච්චර කතා කරේ external environment එක. එතකොට ඒකෙදි තමයි අපි task forces and task environment and general environment ගැන කතා කරේ. දැන් අපි කතා කරන්නේ internal environment නැත්නම් ව්‍යාපාරයක අභ්‍යන්තර පරිසරය ගැන. ඉතින් බලමු මොකද්ද මේක කියන්නේ කියලා. Internal environment which includes the elements within the organization boundaries. ඉතින් internal environment කියලා කියන්නේ organization එක අපි කලින් කතා කරේ organization එකේ තියෙන boundary එකෙන් පිට දේවල් ගැන. නමුත් දැන් අපි කතා කරන්නේ organization එකේ boundary එකෙන් ඇතුලේ තියෙන දේවල් ගැන තමයි අපි internal environment එක ගන්නෙ. By scanning, organizing and understanding their strengths and weaknesses. ඉතින් අපිට පුළුවන් organization එකේ internal environment එක ගැන අවබෝධයක් ලබාගෙන එහෙම නැත්නම් ඒක අපි analyze කරොත් එම අපිට තියෙන ශක්තියන් හා දුර්වලතා හඳුනා ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි internal environment එකට අයිති වෙන forces එහෙම නැත්නම් components තමයි corporate culture එක, අපේ organization එකේ තියෙන culture එක මොකක්ද කියන එක, owners අපේ ඉන්න අයිතිකරුවන්, employees අපේ සේවකයින්, board of directors අපේ director board එක, ඊට පස්සේ අපේ organization එකේ තියෙන structure එකට අපි කියනවා. ඉතින් මේ දේවල් තමයි internal environment එකට අයිති වෙන්නේ. Then after all the factors and forces internal to organization that directly affect its current and future strategic performance. ඉතින් මේකදී ඒ වගේම මේකට අයිති වෙනවා. ඉතින් අපේ මේකට අයිති වෙනවා දැන් අපේ තියෙන factors and forces which can directly affect current and future strategic performance. අපේ තියෙන උපාය මාර්ගික performance එකට බලපාන්න පුළුවන් දේවලුත් අපි මේකට ගන්නවා. ඉතින් උදාහරණ විදිහට leadership,
culture, structure, the systems inside the organization, then after process of the organization, our policies, resources, products, and the location of the organization can be considered as the internal environment forces and the factors. Then after we will discuss about the culture of the organization as an internal factor. The general pattern of behavior, shared beliefs and values that members of organization have in common. ඉතින් අපි කල්චර් එක ගැන නැත්නම් ඕගනයිසේෂන් කල්චර් කියලා කතා කරන්නේ ඕගනයිසේෂන් එක ඇතුලේ තියෙන අපි සාමාන්‍යව භාවිතා කරන එහෙම නැත්නම් අපේ ඕගනයිසේෂන් එක ඇතුලේ තියෙන කල්චර් එකට අපි කියන ඕගනයිසේෂන් කල්චර් කියලා. The shared beliefs people අපි හුවමාරු කරගෙන එහෙම නැත්නම් share කරගන්න beliefs, our expectations and values held by members of a given organization and to which newcomers must adjust. ඉතින් අලුතෙන් එන කට්ටිය මේ කල්චර් එකට adjust වෙන්න ඕනේ. ඉතින් ඒ කියන්නේ අපේ ව්‍යාපාරයට අනන්‍ය වූ කල්චර් එකට අපි කියනවා our organization culture කියලා. Then after we have the cultural changes. ඉතින් ඇත්තටම අපි organization එකක් ගත්තාම අපි organization එක ඇතුලේ culture එකක් අපි පවත්වාගෙන ගියාට organization එක ඇතුලේ ඉන්න සේවකීන් අතර තියෙන cultures එහෙම නැත්නම් ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන ඒගොල්ලන්ට අනන්‍ය වූ cultures එක එක විදියට වෙනස් වෙනවා. ඉතින් මෙතන ඔයගොල්ලන්ට බලා ගන්න පුළුවන් generation gap එක ගැන තියෙන cultural changes වලට බලා ගන්න පුළුවන්. The organization environment relationship අපි මොකද්ද මේ organization and environment relationship එක ගැන අපි කතා කරමු. Why organizations care so much about factors in the external environment. ඇයි organizations මේ external environment එකේ තියෙන factors ගැන ගොඩක් consider කරන්න ඕනේ. The organization environment create uncertainty for organizational managers. ඉතින් organizational environment එක ගැන කතා කරද්දී මේකෙන් ඇත්තටම අවිනිශ්චිතතා ඇති කරන organization එකේ ඉන්න managers ලට. They must respond by designing the organization to adapt the environment. ඉතින් අපි ඔත්තේ තියෙන environment එකත් එක්ක adapt උනේ නැත්නම් අපිට මේ organization එකත් එක්ක එහෙම නැත්නම් අපිට තියෙන environment එකත් organization environment එක අපි adapt උනේ නැත්නම් අපේ ව්‍යාපාරය පවත්වාගෙන යන්න අමාරු වෙනවා සහ සමහරක් වෙලාවට අපිට ව්‍යාපාරය නවත්තන්න උනත් සිද්ධ වෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ examples අපිට ගන්න පුළුවන්. අතීතයේදී Nokia company එක ලොකු industry market එකක් එහෙම නැත්නම් ලොකු market එකක් grab කරගෙන හිටියා. නමුත් යම් වෙනස්කම් එක්ක වෙනස් වුණේ නැති හින්දා organizational changes එහෙම නැත්නම් environmental changes එක්ක හරි විදිහට ඒගොල්ලෝ adopt උනේ නැති හින්දා Nokia company එක ඇත්තටම වෙනත් companies වලින් take over කරා. ඒගොල්ලන්ට survive වෙන්න අමාරු වුණා. ඒකත් එක්කම ඒ වගේ විවිධ companies තියෙනවා. අපි කියනවා industry dinosaurs ලා කියලා කියනවා. ඉතින් dinosaur කියන්නේ ඒගොල්ලන්ට උනේ ඒගොල්ලෝ පරිසරයත් එක්ක වෙනස් වුණේ නැති හින්දා dinosaurs ලා වඳ වෙලා කියන්නේ. ඒ වගේ industry අපිට dinosaurs ලා තියෙනවා. ඒ වගේ examples තියෙනවා. අපිට examples ගැන study කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒ වගේ adapt වෙන්නේ නැති හින්දා organizational environment එකට adapt වෙන්නේ නැති හින්දා dead එහෙම නැත්නම් close down කරන්න සිද්ධ වෙච්ච shut down කරන්න සිද්ධ වෙච්ච organizations ගැන examples අපිට මේ වගේ identify කරගන්න පුළුවන්. Then after environmental uncertainty, organization must manage environmental uncertainty to be effective. ඉතින් organizations තියෙන environmental uncertainty ඒගොල්ලෝ manage කරගන්න ඕනේ. තියෙන යම් අවිනිශ්චිතතා වගේ දේවල් ඇති වෙන්න පුළුවන්. යම් කිසි ෂණික දේවල් වලට ඒගොල්ලෝ ෂණිකව react කරන්න ඕනේ. ඉතින් ඒ තුලින් ඔයගලන්ට more if they can become more effective. What is environmental uncertainty? මොකක්ද uncertainty කියන එක අපි හඳුනා ගමු. Means that managers do not have sufficient information about the environmental factors to understand and predict environmental need and change. ඉතින් මේකෙන් අපි කියන environmental uncertainty අවිනිශ්චිතතාවය කියලා කියන්නේ environment එකේ සිද්ධ වෙන වෙනස්කම් ගැන එහෙම නැත්නම් environment එකේ ඇතිවිය හැකි වෙනස්කම් ෂණික අවස්ථා ගැන අපිට හරි තොරතුරු එහෙම නැත්නම් ප්‍රමාණවත් තරම් තොරතුරු නැතිවීම තමයි අපි කියන්නේ environmental uncertainty කියලා. Then after environment characteristics that influence uncertainty. ඉතින් මේ environment එකේ තියෙන characteristics එහෙම නැත්නම් ලක්ෂණ මොනවාද uncertainty කියන එකට influence වෙන්න පුළුවන්. Environmental complexity අපි කියන environment එකේ complex එහෙම නැත්නම් සංකීර්ණ වීම ඇවිල්ලා මේකට බලපාන එක හේතුව. The number of factors that affect the organizational environment. Then environmental change මේ පරිසර වෙනස් වීම. The extent to which those factors change මේවා කොච්චර දුරකට වෙනස් වෙනවද කියන එක සම්බන්ධව තමයි අපි ඒකෙදි කතා කරන්නේ.
Then after, managers must measure the complexity of the environment and rate the environmental change. ඉතින් managers ලට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ මේ environment එකේ තියෙන complexity එක measure කරගන්න සහ ඒ තුලින් ඒගොල්ලන්ට පුළුවන් environmental change එක කොච්චරක් වෙනවා වගේද කියලා එයාලට measure කරන්න නැත්නම් rate කරන්න පුළුවන්. Then after, environmental complexity means the deals with the number of factors impact of different forces in the environment. Managers must pay more attention to forces with larger impact. Usually, the larger organizations, the greater the number of forces managers must oversee. Then after, the more forces, the more complexity the manager's job become. I think forces වැඩි වෙන්න managers ලගේ job එකේ තියෙන complexity එක නැත්නම් complex කම වැඩි වෙනවා. Then after, environmental change refers to the degree which forms in the task and general environments change over time. ඉතින් අපි කතා කරද්දී environmental change එක ගැන කතා කරත් එමේ environment change එක කියලා කියන්නේ ඇත්තටම සාමාන්‍ය general environment එකේ තියෙන ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන forms එහෙම නැත්නම් ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන task වගේ දේවල් කොච්චර දුරකට වෙනස් වෙනවද කියන එක තමයි අපි මේ environment change කියලා කියන්නේ කාලයත් එක්ක. ඉතින් ඒ වගේ තමයි change rates are hard to predict. ඉතින් කොච්චර දුරකට වෙනස් වෙනවද කියන එක ඇත්තටම predict කරන්න ඉතාමත්ම අමාරුයි. The outcomes of changes are even harder to identify. ඉතින් මේ changes වලින් සිද්ධ වෙන අපි දැන් changes අපිට මේ predict කරගන්න අමාරු වගේම තමයි ඒවෙන් වෙන outcome එක නැත්නම් result එක මොකක්ද කියන එකත් අපිට හඳුනා ගන්න ඉතාමත්ම අමාරුයි. Managers thus cannot be sure that actions taken today will be appropriate in the future given new changes. ඉතින් managers ලා අද ගන්න තීරණ එහෙම නැත්නම් අද ගන්න වෙනස්කම් කරන වෙනස්කම් සමහරකට අනාගතයේදී ඒවැ තියෙන appropriateness එක කොච්චර දුරකට සාර්ථක වෙයිද නැද්ද කියන එක ඇත්තටම sure කරන්න බැහැ කියන එක අපි හඳුනා ගන්නවා. then after ඔයගලන්ට පේනවා ඉතින් uncertainty එක සහ certainty එක අතර තියෙන සම්බන්ධතාවය. rate of change in factors in the environment. ඉතින් environment එකේ තියෙන factors කොච්චර දුරට change වෙනවද සහ ඒ තුලින් number of factors in the organization. ඉතින් organization එකේ තියෙන factors සහ rate of ඒ factors වල වෙනස් වීමත් එක්ක කොහොමද certainties හෝ uncertainty වෙන්නේ කියන එක අපිට හොයාගන්න පුළුවන්. ඉතින් අත්‍තරම number of factors අඩු සහ ඒවා වෙනස් වීමේ ප්‍රවණතාවය ඉතාම අඩු මට්ටමක තිබ්බොත් එimhe uncertainty එක ඇත්තටම අඩුයි. නමුත් තියෙන factors වැඩි වෙන්න organization environment එකේ තියෙන factors වැඩි වෙන්න සහ ඒ factors වල තියෙන වෙනස්කම වෙනස් වීමේ ප්‍රවණතාවය වැඩි වෙන්න අපිට certainty එක uncertainty එක high වෙනවා. ඉතින් ඒ තුලින් අපිට environment එකට adapt වීමේ අවශ්‍යතාවයත් වැඩි වෙනවා. When external factors change rapidly, the organization experiences high uncertainty. Companies have to make an effort to adapt to the rapid changes in the environment. Organization deals with only a few external factors, and these factors relatively stable. Managers experience low uncertainty and can devote less attention to external issues. Adapting to the environment, managers can use several strategies to adapt the environment. Boundary spanning role. ඉතින් අපි කියනවා organizations වලට ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන environment එකට adapt වෙන්න එක strategies use කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒ වගේ එකක් තමයි boundary spanning role කියලා කියන්නේ. ඉතින් boundary එක මෙතනදී inter organizational relationships, then after mergers or joint ventures. ඉතින් ඒ කියන්නේ අපිට විවිධ දේවල් කරලා අපිට organization එක අතර තියෙන යම් organization අතර joint ventures හදලා එහෙම නැත්නම් subsidiaries create කරලා ඒ වගේ දේවල් කරලා අපිට මේ environmental threats එහෙම නැත්නම් environment එකට adapt වීමේ හැකියාවක් තියෙන. බලමු අපි මේවා ගැන දීර්ඝ ලෙස කතා කරලා what is boundary spanning. boundary spanning කියන්නේ මොකක්ද කියලා අපි බලමු. boundary spanning is reaching across borders. අපි borders එහෙම නැත්නම් අපේ තියෙන borders ගැන කතා කරොත් මේ කියන්නේ අපි කතා කරන boundaries, organizational boundaries වල අපි අභිබවා යෑම තමයි අපි boundary spanning කියලා කියන්නේ. Then after, it includes margins or sections to build relationships, interconnections and interdependencies in order to manage complex problems. Boundary spanning individuals develop partnerships and collaborations by building sustainable relationships, managing through influence and negotiation, and seeking to understand motives, roles, and responsibilities.
Boundary spanning role link and coordinate the organization with key elements in the external environment. Boundary spanners serve two purposes for the organization. Those are detect and process information about changes in the environment. Then after second one is they represent the organization's interest to the environment. Why importance boundary spanning? Now let's see why this boundary spanning is important. There are two are given. Environment shift can so quickly in today's world. Managers need good information about their competitors, customers, and other stakeholders to make good decisions. The examples, the employees in R&D scan for new technologies. R&D means research and development. Scan for new technologies, technological development, innovations, and raw materials. The employees in marketing and purchasing span the boundary to work with customers and suppliers both face to face and market research. Business intelligence use sophisticated software to search through large amount of internal and external to spot patterns, trends and relationships. ඉතින් ඇත්තටම මේ boundary spanning කියලා කියන්නේ එයාලා යම් ආයතනවල තියෙන ඇතුලේ තියෙන departments හෝ එහෙම නැත්නම් පිටතේ ඉන්න කට්ටියත් එක්ක සම්බන්ධ වෙලා ඒගොල්ලෝ තොරතුරු සොයා ගැනීම තමයි අපි මේ boundary spanning role එක එහෙම නැත්නම් boundary spanning කියලා කියන්නේ. Then after we'll see interorganizational partnerships. I think interorganizational partnerships ගැන කතා කරත් එහෙම reduce boundaries and increase collaboration with other organizations. ඉතින් ඒ කියන්නේ organization එකක් අතර තියෙන partnerships එක වලට තමයි අපි මේකෙදි කතා කරන්නේ. Firms need alliances globally to best utilize resources. ඉතින් organizations වලට එහෙම නැත්නම් firms වලට alliances අවශ්‍ය වෙනවා ඒගොල්ලන්ට හොඳටම ඒගොල්ලන්ට resources utilize කරගන්න. Companies are joining together to become more effective and to share scarce resources. Example, Sony, Toshiba, and IBM, SLT plus Mobitel are collaborating to produce a new tiny computer chip. ඉතින් ඔයාලට ඔයාලා දැනගන්න පුළුවන්. ඉතින් Sony, Toshiba සහ IBM වගේ companies වල තියෙන mergers එහෙම නැත්නම් එයාලගේ තියෙන inter connections ඊට පස්සේ SLT සහ Mobitel අතර තියෙන සම්බන්ධතාවය වගේ දේවල් තමයි අපි මේ inter organizational partnerships ගැන කතා කරන්නේ. ඒ වගේම තමයි Hyundai, Chrysler and Mitsubishi jointly build engines. ඉතින් Hyundai, Chrysler සහ Mitsubishi organizations එකතු වෙලා ඒගොල්ලන්ගේ engines හදනවා. ඉතින් ඒ තුලින් ඒගොල්ලන්ට වැඩි සම්පත් උපයෝජනීය කාර්යක්ෂමතාවයක් එයාලට දැන් productivity එක high productivity එකට යන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් efficiency එක ඒගොල්ලන්ට වැඩි කරගන්න පුළුවන් ඒ තුලින්. Then after we'll discuss about the mergers. When two or more organizations combine to become one, it is called as mergers. Then after about the joint ventures, the joint ventures involves a strategic alliances or program by two or more organizations, and it occurs when a project is too complex, expensive or uncertainty for on firm for handle alone. ඉතින් joint ventures කියලා කියන organizations කිහිපයක් එකතු වෙලා යම් කිසි මොකක් හරි project එකක් too complex වෙද්දී ඒගොල්ලෝ එකතු වෙලා ඒ වැඩේ සිද්ධ කිරීම අපි joint ventures කියලා කතා කරනවා. Then after reducing environmental impact එක කොහොමද අඩු කරන්නේ කියන එක කතා කරනවා. Managers can counter environmental threats by reducing the number of forces. ඉතින් forces අඩු කිරීම තුලින් මේ environment එකකින් සිද්ධ වෙන්න පුළුවන් threats අඩු කරන්න පුළුවන්. Many firms have sought to reduce the number of suppliers it deals with, which reduces the uncertainty. All levels of managers should work to minimize the potential impact of environmental forces. Managers can create new organizational structures to deal with the change. Many firms use specific departments to respond each force. Then after අපිට හම්බ වෙනවා ඉතින් environmental කොහොමද environment එකක් analyze කරන්න පුළුවන් තව ටෙක්නික් එකක්. ඒක තමයි අපි කතා කරන SWOT analysis කියලා. සිංහලෙන් කිව්වොත් එimhe ඔයාලා අහලා ඇති ශදුවත විශ්ලේෂණය. ඉතින් මේකෙන් වෙන්නේ organization එකක් සතුව තිබෙන strengths සහ weaknesses. ඉතින් organization එකේ internal environment එකෙන් තමයි අපිට strengths සහ weaknesses හඳුනා ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේ තමයි organization එකේ external environment එක ගැන කතා කරද්දී එimhe අපිට opportunities and threats identify කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් strengths කියලා කියන්නේ according to the definition given, you can see that the strengths are factors which the company holds expertise and contribute to the continued success of organization. These are the basis for the continued success of the organization and will assist in gaining the organization's mission.
Then after, according to the definition given for the weaknesses, you can see the weaknesses are factors that prevent an organization from meeting its mission and achieving full potential. These weaknesses hamper the organizational success and growth. Then after, according to the definition given for the opportunities, you can see the environment within which our organization operates offers opportunities. An organization can identify such opportunities and enjoy benefit arising from them by planning and executing the required strategies. Then after, as the definition given for the threats, you can see threats are factors existing in the external environment that jeopardize the profitability and reliability of the organization. Such threats are uncontrollable and prove to be a risk to the stability and survival of the organizations. ඉතින් මේවට තමයි අපි strengths, weaknesses and opportunities and threats කියලා කියන්නේ. සරලව කිව්වොත් කියන්නේ අපි strengths කියලා කියන්නේ අපේ organization එකේ ඇතුලේ තියෙන organization එකේ අභ්‍යන්තර පරිසරයේ අපේ මිෂන් එකට ළඟාවීමට අපිට ලේසි කරන දේවල්. එහෙම නැත්නම් අපි සතුව තියෙන යම්කිසි විශේෂ දක්ෂතා වගේ දේවල් වලට තමයි strengths කියලා කියන්නේ. ඒකට ඒකේ අනිත් පැත්ත තමයි අපි weaknesses කියලා කියන්නේ. ඒ වගේම opportunities කියලා කියන්නේ ව්‍යාපාරයේ බාහිර පරිසරයෙන් අපේ ව්‍යාපාරය ධනාත්මක ලෙස අපිට ඇතිවිය හැකි අවස්ථාවලට අපි කියනවා opportunities කියලා. ඒ වගේම threats කියලා කියන්නේ අපේ ව්‍යාපාරයේ පරිසරයෙන් බාහිරව තියෙන සාධක වලින් නැත්නම් බාහිර පරිසරයෙන් අපේ ව්‍යාපාරයට ඇතිවිය හැකි ඍණාත්මක බලපෑම් ඇතිවිය හැකි දේවල් වලට අපි කියනවා threats කියලා. So with that I'm going to wind up the today's topic. ඉතින් අපි අද කතා කරේ business environment ගැන. ඉතින් ඒකෙදී අපි කතා කරා internal environment එක සහ external environment ගැන කතා කරා. ඉතින් external environment ගැන කතා කරද්දී අපි ඒක task environment සහ general environment විදිහට දෙකට බෙදාගත්තා. ඊට පස්සේ අපි කතා කරා කොහොමද මේ environment එකෙන් ඇති වෙන්න පුළුවන් forces ඒකේ impact එක අපි කොහොමද manage කරගන්නේ? ඒවට අපි මොනවද use කරන techniques සහ ඒ දේවල් analyze කරන්න අපි use කරන දේවල් මොනවද කියන සම්බන්ධව අපි අද ඉගෙන ගත්තා. So with that I'm going to wind up the session and again I'm reminding you to if you have not yet subscribed our YouTube channel, the EduCeylon YouTube channel, now it's time to subscribe us and be with us for our latest video uploads. So thank you very much for being with the video. Thank you very much.